de la botella y nuestros besos sin poder salir. Tan solo canción, tan solo canción, tan solo canción, tan solo canción. Fue el día, otro día de la decena de días que hace a este viaje sin paisaje. Besarse en los rincones oscuros, besarse frente al rostro del guarda, besarse en la puerta de la Santa Catedral de todas las canalladas, besarse en la plaza de todas las repúblicas, o elegir especialmente aquellas donde todavía te matan por un Sodomo y Gomorro beso. Besarse delante de la foto del niño que también fui, sentir que me hace un guiño para que siga, que no pare, que no interrumpa, porque le gusta ese beso. Besarse sabiendo que nuestras salivas arrastran besos denegados, opacados, apagados, cercenados, mutilados, hambrientos, que no son solo los nuestros, que tus labios y los míos, mientras rajan la tierra, la construyen. Y hay una historia de besos que el espanto no ha dejado ser. Y por eso te beso, las beso, los beso, me besas, besaremos. Por eso, el beso. Se me notan las hojarascas. Tienen nombre y apellido. Rebotan en el viento de un país que duele. Y mientras hago un paso pegadito al otro, a las hojarascas le brotan rostros y yo trato de no pisarlas. Furioso ejercicio, la de no pisarnos la memoria, la de ir caminando ante el triste sonido de alguna que el viento pillo nos puso en el taco o que cayó en medio de la alcantarilla y no nos dimos cuenta. Quiero acordarme de todas, tener todo este otoño para arrinconarlas en el nido de mi pecho traba que le harán la cuna que le fue negada. No sé otra cosa, país. Escribir, cantarles, putear enrojecida, con mi tono insolente de marica, con mi caja de perdidas resonancias, con mi taco de suburbio y de andanzas. No sé otra cosa, repito, y no sé siquiera si ya alcanza, porque la invasión de langostas se abalanza sobre el poco pan solidario que nos queda, y es verdad que eso duele a todos, pero resulta que somos nosotras las que siempre ponemos las muertas.
y una va dejando la paciencia cada vez a más distancia. Por eso, país, que sos una hermana que me huye y que a veces me abraza, por eso vamos a encontrarnos para hablar. Frenaremos la sentencia de tu unión por un rato y vamos a darnos una nueva chance. Pero te pido que ahora me dejes por una buena vez a mí o a cualquiera de las nuestras barajar las cartas, proponer el juego, adelantar la entrada y ocupar el primer lugar. Así de insolentes, así de arrebatadas, que nada de esta sucia pasión se hace sin estrategia, que la nuestra es una aventura con fuerza y con razón, nada que no entiendas, o en todo caso todo lo que no te venís animando, tan masculina que te han hecho, arropada en el varón que sujeta furioso sus braguetas, con la certeza de que así de grande la tiene Dios, y Dios no existe. Y si existe, resulta que es una travesti que fuma pipa y le echa el humo a la cara al espanto, como se expulsa a los mosquitos o a los curitas. Esa es la defensa contra la mentira, país. Metaforizarnos en la pelea, poetizarnos las nalgas y huir de la muerte tan cerca, tan conurbana, tan salteña, tan dando vueltas en la zona roja de La Plata, tan vestida de democracia, tan arropada de sentencia, tan únicamente heterosexual, que esa también es otra mentira. Y pongámosle nombre a cada una de esas cartas. Así sabemos de qué va esta baraja, esta nueva vuelta, porque el juego lo hicieron confuso y tiene premios que nunca llegan, como el pan en la mesa que parece que es solo cosa de pobres. Y resulta que nosotros somos trabas y pobres y tras cartón humilladas. Y eso nos pone a la fila de los pobres, que a veces también nos corren de la fila, porque no da, porque una cosa es una cosa y otra cosa es semejante cosa. O la del beso anacarada, ese cuenta para las otras niñas, del que siempre vamos a estar ajena, porque una cosa son los petes y otra cosa son los besos. Y no es que me queje, y acá no hablo por todas, en todo caso hablo en nombre de un sueño de guerrilla empoderada que nos dé alas y nos dé viento y nos dé furia y desparrame más que rejunte, porque si hay algo que sabemos y tenemos a cada una de las que no están para demostrarlo, que aunque el miedo atrapa, igual salimos con los chillidos de la venganza para no quedarnos también muertas. Venganza que puede ser soñarnos viejas o insistir en eso de metaforizarnos, como armar la olla grande de la risa y que de ahí comamos todas, para exorcizar la desesperanza juntas, aunque ese todas juntas también nos cuesta, porque el trabajo más sutil que han hecho de desclasarnos, destravestizarnos, despojarnos de la otra para hacerle blanco fácil, así, una a una, esa también es otra mentira. Grita la pregunta sudaca en medio de la nada. ¿Cómo se mata a una de sola de nosotras sin matarnos a todas? Y el diario canalla y las redes sociales canallas, que es decir, todas las personas canallas, desconocen estas muertes como antes desconocieron estas vidas. Y las activistas de la buena razón subrayan con un me gusta cuando la que cae es solo la de su bando. Ah, esa no, esa era abolicionista. Mejor no, que esa se decía trabajadora sexual. Y la que sale caminando alegremente por la puerta de tribunales es la muerte de todas. Que se enciende en este torpe retraso, se agiganta en medio de tanta militancia online, mientras en la calle caemos todas, lo subrayo, todas. ¿Hasta cuándo habrá que gritarlo, cantarlo, gritarlo, cantarlo? Ah, porque una es una artista. Y entonces una canta cuando grita, o al revés. Y aunque parezca que no alcanza, hace toda una vida que andamos en esa, viendo como las que saben la posta hablan y hablan, pero esa no era la pregunta. Esa era otro nuevo retraso. La pregunta era seguir haciendo la pregunta. Hasta que alguien escuche, como Batato enamorando a las sombras, así de insistentes, así de desubicadas, como la poeta clown que solo le faltó durar más para ser perfecto, y a todas las trabas tener la posibilidad de conocerlo, que esa es otra muerte, que la poesía sea solo para siete y dure tan poco, otro retraso, otro más, que esa es otra mentira.
que viento me trae el nombre de esa llamada mañana, con aire de no saber dónde quedó vestida de nada, con aire de no saber dónde quedó vestida de nada. Así, solita entre cerros, se abrió su sangre en ancha, la
brava. Y el diablo es un señor. Ay, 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 Ángel de la madrugada, viento de pluma que barre toda tristeza del suelo, toda mentira del aire. Blanca piadosa es tu mano que me acaricia la sangre. Cuando recibo ese beso, todo angelino es mi baile. Fuera pa' siempre un ángel, que fuera pura y acequia, a orilla de cualquier río, alimentar a la tierra. Ángel de todos los soles, dame tu pluma que barre toda tristeza del suelo, toda mentira del aire. Mentira del aire, blanca piadosa es tus manos cuando acaricia la sangre. Cuando recibo ese beso, todo angelino en mi